Жалпы махаббатым әні екі ғашықтың таңды бірге қарсы алғаны жайлы және сол таңның әдемілігі жайлы, сол таңның қалай атқаны және де сол таңда қоштасар кезде бір-бірін қимай сонда үлкен сезімде болған жайлы айтылған. Қоштасып ұзақ кетуге қимай, кеудеме сыймай махаббатым. Это проект 404. Мы приглашаем талантливых и независимых музыкантов разных жанров и степени популярности. Все это для того, чтобы вы могли, услышав что-то новое. Мы не коммерческая организация и существуем благодаря поддержке слушателей и участников сообщества. Если вам понравился проект, вы можете поддержать его.